capítulo 16, versículo 13 al 19. ¿Está conmigo? ¿Lo puedo empezar a leer? Muy bien. Mire, dice aquí: viniendo Jesús de la región de Cesarea de Filipo, preguntó a sus discípulos diciendo: ¿quién dicen los hombres que es el Hijo del Hombre? Ellos dijeron: unos Juan el Bautista, otros Elías, y otros Jeremías o alguno de los profetas. Y él les dijo: ¿y vosotros quién decís que soy yo? Respondiendo Simón Pedro dijo: tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Entonces le respondió Jesús: bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Y yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta roca edificaré mi iglesia, y las puertas del Hades no prevalecerán contra ella. A ti te daré las llaves del reino de los cielos, y todo lo que atares en la tierra será atado en los cielos, y todo lo que desatares en la tierra será desatado en los cielos. Amén. Muy bien. Mire qué cosas. Jesús, en una de sus reuniones, como él solía hacer con sus discípulos, se junta y le hace dos preguntas, ¿verdad? La primera le dice: ¿qué es lo que la gente está diciendo ahí que soy yo? Es el Hijo del Hombre. Y yo me imagino, tal vez el discípulo que respondió, no lo dice aquí, pero me imagino que fue Tomás, hermano. ¿Ven? Tomás pudo haber dicho: no, pues unos dicen que tú eres Juan el Bautista, otros que tú eres Jeremías, otros que eres uno, tal vez alguno de los profetas. Y entonces dice que él vuelve nuevamente con sus discípulos y les dice: ¿y ustedes quién dicen que soy yo? Y rápida, mire, yo me imagino, cuando usted está, mire, si usted quiere sacarle sabor a la palabra, mire, cuando esté leyendo, imagínese el panorama. ¿Ve? Es importante que usted se lo imagine para que usted disfrute lo que está leyendo. ¿Ve? Y más importante cuando usted le dice al Espíritu Santo: por favor, Espíritu Santo, en esta mañana o en esta noche o en este mediodía, o como usted le quiera decir, mira, ábreme el entendimiento para que yo pueda recibir lo que está en tu palabra, Señor, lo anhelo. Y déjeme decirle, mire, el Espíritu Santo se lo va a revelar, porque Él para eso está. Con mucho respeto y con mucho cariño, mire, el Espíritu Santo va a venir y va a abrir su entendimiento y le va a mostrar, hermano, la palabra tal y como es. Entonces aquí Pedro, cuando Jesús pregunta, le dice: tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Y dice que Jesús se regocijó. Mire, yo me imagino a Jesús cuando oyó esa palabra y mire, y si no fue y no lo abrazó y lo besó, le dijo: mira, Pedrito, eres bienaventurado, porque esto no te lo reveló ningún instituto bíblico, no te lo reveló ningún escriba, ningún fariseo, sino que fue mi papá que está en los cielos. Porque Pedro estaba caminando con Jesús. Y mire qué promesa le hace. Y le dice, ¿verdad? Entonces dice: yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta roca edificaré mi iglesia, y las puertas del Hades no prevalecerán contra ella. Ahora, según esta lectura, ¿Pedro es la iglesia? Según esta lectura, ¿Pedro es la iglesia? ¿Sí?
¿Sabe que hay una confusión? ¿Sabe que cuando no leemos bien, empezamos nosotros a decir, no, es que Pedro es la iglesia? Mire, hay muchos cristianos que dicen, no, es que Pedro es el que tiene las llaves del reino. ¿Sabe que no es así? Jesús le está diciendo a Pedro, ¿sabes qué, Pedro? Tú eres la representación de aquel cristiano que está buscando una palabra de revelación, que el Espíritu Santo te la está dando para que tú puedas entender y saber que tú realmente eres la iglesia. ¿Ven? Entonces, hermanos, si usted realmente ha nacido de nuevo y usted ha pedido la presencia del Espíritu Santo, hermano, entonces usted es la iglesia también, ¿verdad? Usted es la iglesia. Ahora mire qué es lo que Jesús le está dando a Pedro como representación de la iglesia, y le dice, a ti te daré. Esa palabra, te daré, ¿en qué tiempo está? ¿En cuál? Futuro, ¿verdad? Le está diciendo, a ti te daré, y le está diciendo las llaves del reino de los cielos. Todo lo que ates en la tierra será atado en... ¿Será que se puede atar con una llave? ¿Qué hace una llave? Abre y cierra, ¿verdad? Miren qué importante es esto. Muchos de nosotros, yo me acuerdo que en la predicación del pastor Ederas hace como 4 o 5 domingos, él dijo que un hombre subió al cielo y estaba junto con el Señor, y dice que vio una gran bodega. Y entonces dice que el hombre le pregunta, Señor, ¿y en esta bodega qué es lo que hay? Pues usted se acuerda. ¿Ve? Y dice que entonces el Señor le dice, aquí están todas las cosas que mis hijos allá en la tierra nunca reclamaron. ¿Se da cuenta? Aquí están todas las cosas que mis hijos allá en la tierra nunca reclamaron. ¿Y por qué cree usted que no las reclamamos? Por la falta de identidad. Porque mire, muchos creen que es el pastor el que tiene la autoridad y el poder para poder orar por otros. Pero yo quiero, como decimos allá en Guatemala, yo quiero que se le abra el coco para que usted mire, reciba la palabra realmente. ¿Ve? Porque mire, esto que está aquí es importante. Para todo cristiano, para todo aquel que sepa que realmente él es la iglesia. Entonces, usted se está dando cuenta aquí, Pedro no es la iglesia. Pedro está representando ahí al cristiano que es la iglesia. Entonces, dígale al que está a su lado, tú eres la iglesia. Vuelva y dígale, ¿crees realmente que eres la iglesia? Muy bien. Ahora, mire, hay mucho, pero tiempo. Yo quiero que hagamos una práctica. Las llaves. ¿Saben que las llaves en la Biblia tienen dos significados? La primera, ¿verdad? Como ya lo dijimos, abre y cierra, ¿verdad? Pero la otra, mi hermano, las llaves representan autoridad. Si me pueden poner a Mateo 28, 18. Quédense ahí donde está, por favor. Ahí en Mateo 16, 13 al 19. Y van a estar poniendo los versículos que yo mencione. ¿Ve? Voy a procurar no mencionar muchos para que de esa manera Mateo 28, 18. ¿Y cómo dice?
Y Jesús se acercó y les habló diciendo: toda potestad me es dada, ¿dónde? En los cielos y en la tierra. ¿Se da cuenta? O sea, ya Jesús había hecho el trabajo para la iglesia. Y cuando fue cuando ya en los últimos momentos en que Él iba a ser ascendido, ¿verdad? En el libro de Hechos, capítulo 1, versículo 8 al 10, es cuando usted puede ver que viene una nube de ángeles, agarran a Jesús y lo suben, ¿ve? Y entonces Él se va. Pero entonces, antes de eso, Jesús ya pagó un precio. Entonces, ese precio, mire, se lo está entregando a la iglesia. Ahora, ¿será que, como le decía yo, solamente el pastor tiene ese poder y esa autoridad de orar? Te voy a pedir que me pongan Lucas capítulo 9, versículo 1 y 2. Recuerden, estamos viendo la identidad de un cristiano. Lucas capítulo 9, versículo 1 y 2. No, versículo 1 y 2, no 2. Bien, déjenme leer. Dice: habiendo reunido a sus 12 discípulos, miren lo que dice: habiendo reunido a sus 12 discípulos, les dio poder y autoridad sobre todos los demonios y para sanar enfermedades. Habían 12, Él les estaba dando autoridad y poder. Ahora, yo les voy a pedir que ahora búsquenme a Lucas capítulo 10, versículo 17. Lucas 10, 17. En Lucas 9, 1 y 2 vemos a 12 discípulos. En el capítulo 10 de Lucas, vemos que desde el primer versículo hasta el 17 se asigna a otros 70 más. Pero miren qué es lo que pasa con esos 70. Dice: volvieron los 70 tristes, desanimados. Dice: volvieron los 70 con gozo diciendo. ¿Qué estaban diciendo? Señor, aún los demonios se nos sujetan ¿en qué? ¿Se da cuenta? O sea, si yo le digo a usted, hermano, venga y va a orar por este hermano para echar fuera este demonio, ¿sí se atrevería? ¿Sí? Yo le pregunto, ¿sabe por qué? Porque a muchos les da miedo. Muchos no lo hacen, hermano, porque mire, lo primero que piensan es en la reacción violenta que esta persona pueda tener. Pero no, aunque haya una reacción violenta, recuerde que usted tiene la autoridad para que ese demonio se sujete. Y no es la autoridad que usted tiene como persona, sino que es la autoridad que ese demonio ve en Cristo Jesús, ¿ve? Porque cuando usted se para, usted tiene que entender de que el que se está parando es Jesús. Amén. Bien. Hay otro pasaje. Hebreos capítulo 1, versículo 14. Tenemos el nombre de Jesús, pero mire este. Dice: no son todos espíritus ministradores enviados para servicio a favor de los que serán herederos de ¿qué? De salvación. Ok, son ángeles. Había un hermano allá abajo, creo que está.
se sienta por aquí barbudito, pero mire, está pero así. Y yo le digo, no, tú estás bueno para hacer un guardaespaldas. ¿Ve? Porque está así, está fuerte. ¿Qué pasa si yo le digo, hermano, mire, los ángeles son 4, 5 o 10 veces más grandes y fuertes que este muchacho? ¿Se imagina usted tener a 3 o 4 ángeles detrás de usted esperando a que usted declare la palabra para ellos ejecutarla? ¿Qué sería si usted empieza a pensar, no, yo tengo la autoridad y el poder de Cristo Jesús, yo voy a tomar control de toda circunstancia, yo vengo en el nombre de Jesús atando toda artimaña de Satanás, declaro que en el nombre de Jesús todo espíritu de desánimo que quiera venir a perturbarme, yo lo desarraigo de mi vida. Den un fuerte aplauso a la palabra, mi hermano. No me está dando aquí, está la palabra. Lo voy a explicar, vamos a decir representativamente. Cuando usted declara esa palabra, según este pasaje dice, no son todos espíritus ministradores enviados para servicio a favor de los que serán herederos de salvación. ¿Qué es lo que pasa? Cuando usted declara la palabra, esa palabra no se queda en el aire, hermano. Esa palabra empieza a hacer efecto. ¿Ve? Y cuando usted dice en el nombre de Jesús, yo ato todo espíritu de desánimo, ¿sabe qué es lo que sucede? Los ángeles que están a su servicio, posiblemente 1 o 2, agarran ese demonio, hermano, y se lo llevan. No, usted no me entendió. ¡Aleluya! Mire, hace muchos años yo me preocupaba por mi esposa y por mis hijos. Y iba al trabajo y yo decía, Señor, ¿cómo le hago para poder estar cuidando a mi esposa y a mis hijos? Leyendo un libro de Benny Hinn, Bienvenido Espíritu Santo, encontré que la misma preocupación la tenía él. Y dice que el Señor le mostró y le dijo, ¿de qué te preocupas? ¿Por qué no activas los ángeles y designa a un ángel, los 2 ángeles, los que tú quieras, asígnalo para el cuidado de tu esposa y asigna también para el cuidado de tus hijos? Y dice que él recibió esa palabra y entonces dice que la empezó a aplicar y decía, Padre, en el nombre poderoso de Jesús, yo vengo, Señor, y ordeno a estos ángeles que están para mi servicio que guarden la vida de mi esposa, Señor. Donde quiera que ella vaya, Señor, que esté guardada y protegida, Señor. Que guarden su vehículo, Señor. Cualquier artimaña de Satanás sea destruida. Yo declaro, Señor, que tus ángeles guardan su vida. Y hacía lo mismo con sus hijos. ¿Sabe que yo sentí una paz y una tranquilidad? Y hasta el día de hoy lo sigo haciendo. Porque yo no puedo estar 24 horas con ellos. Pero Dios me promete que hay alguien que puede estar 24 horas con ellos, hermano. Entonces, ¿no le parece a usted que yo tengo que empezar a usar y poner en práctica la palabra para que mis ángeles, los cuales me han sido asignados, empiecen a trabajar? Dice la palabra que si uno echa fuera 1000 y 2, ¿a cuántos? A 10,000. ¿Qué sería, hermano, un grupo de hermanos? Y digo hermanos porque ya hermanas hay en los lunes. ¿Qué sería un grupo de hermanos, hermano, que venga y que se ponga en la brecha para interceder, para tomar autoridad, hermano, y para ejercerla? No lo miro muy animado.
regresar ahí a Mateo 16. Versículo 19 dice: a ti te daré las llaves del reino de los cielos, y todo lo que atares en la tierra será atado en los cielos, y todo lo que desatares en la tierra será desatado en los cielos. ¿Sabe que esto es bien importante que nosotros lo entendamos? Vaya conmigo al libro de Daniel. Vamos a ver Daniel capítulo 9. Versículo 1 y 2. Y 3. Y 4, 5 hasta el 12, porque son bastantes. Pero mire qué es lo que dice. Empiezo a leer desde el primero. Daniel, capítulo 9, versículo 1 dice: en el año primero de Darío, hijo de Asuero, de la nación de los Medos, que vino a ser rey sobre el reino de los caldeos, en el año primero de su reinado, yo, Daniel, miré atentamente en los libros el número de los años que habló Jehová al profeta Jeremías, que habían de cumplirse las desolaciones de Jerusalén en 70 años. Y luego dice el 3: y volví mi rostro a Dios el Señor, buscándole en oración y ruego, en ayuno, en cilicio y ceniza, y oré a Jehová mi Dios, e hice confesión diciendo: ahora, Señor, Dios grande, digno de ser temido, que guardas el pacto y la misericordia con los que te aman y guardan tus mandamientos. Y sigue, hermano. Usted lo puede seguir leyendo en su casa. Miren qué es lo que pasa aquí. Daniel era uno de los príncipes israelitas que fue llevado al cautiverio de Babilonia. Era Daniel y 3 más. ¿Ve? Pero sabe que Daniel era un joven y fue un varón que se guardó para el Señor. Entonces, cuando aquí en el capítulo 9 dice que Daniel estaba leyendo, a Daniel le gustaba leer Biblia. ¿Ve? Entonces, Daniel leyendo en el libro de Jeremías, que era tío de él, está leyendo y Dios le había dado por profecía a Jeremías que se iban a cumplir 70 años de cautiverio y después venía la libertad para Israel. Israel volvía nuevamente a ser una nación. ¿Sabe que Daniel no se puso aquí a ver televisión? O a estar comiendo y comiendo, porque dijo: no, pues ya mi Dios, ya aquí dice que van a ser 70 años y ya faltan un mes y 3 días, ¿no? Pues, ¿saben que hay muchos cristianos esperando la venida del Señor así? Muchos cristianos están: pues ya soy salvo, ya confesé a Jesús como mi Señor y Salvador. Vengo el miércoles cuando puedo, el domingo pues no le fallo de vez en cuando, ya soy salvo. Pues el Señor va a venir. Y dice la palabra del Señor que el Señor viene por una iglesia gloriosa, santa y sin mancha. Ahora, dice que viene por una iglesia gloriosa, santa y sin mancha. Pregúntele al que está a su lado: ¿eres tú esa iglesia gloriosa, santa y sin mancha?
Una iglesia gloriosa, hermano. Una iglesia gloriosa, lo dice en el libro de Efesios capítulo 5, versículo 24 al 26. Está hablando en relación a la esposa, donde dice que se lo voy a leer, lo vamos a buscar rápidamente. Efesios capítulo 5, versículo 26 al 27. Pablo se lo está diciendo a los esposos aquí en relación a las esposas, pero pone a Jesús como el buen esposo y dice: para santificarla, habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra, a fin de preservarla a sí mismo, a fin de preservársela a sí mismo una iglesia gloriosa, que no tuviese mancha, ni arruga, ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. ¿Ve? Una iglesia gloriosa. ¿Ve? Una iglesia gloriosa. Miren, una iglesia gloriosa es aquel creyente que, a pesar de las circunstancias, a pesar de los problemas, a pesar de que vienen adversidades de su vida, se mantiene parado, se mantiene ahí, orando, intercediendo, clamando, sabiendo que hay cosas mejores. Pero el que no representa la iglesia gloriosa, hermano, mire, cualquier cosita lo va a desanimar. Por eso, háganle otra vez la pregunta al que está a su lado: ¿te gustaría ser tú esa iglesia gloriosa? Si el otro le dijo sí, entonces agárrele la mano y dígale: pongámonos de acuerdo para hacer lo que es necesario. Y ahí le voy a parar, hermano, porque mire, ahí tengo más. Porque mire, yo quiero que entremos a la práctica. Mire, es bueno que entremos a la práctica, porque usted puede ejercitar lo que el Señor le va a dar. Ahora, ¿cuántos han venido con una necesidad en esta noche? Ok, yo no voy a orar por usted, ¿ok? ¿Amén? Porque usted es la iglesia. Jesús le está diciendo a ti te estoy dando las llaves del reino, ¿verdad? Entonces le está diciendo: todo lo que atares, ¿dónde? En el cielo, será atado, en la tierra. Y lo que desates en los cielos será desatado en la tierra. Entonces, cuando dice, porque no tenemos, mire que ¿cómo le digo? Yo soy hijo espiritual del apóstol. El pastor Edras es mi pastor. Lo vi crecer. Y aprendo mucho de él, porque hay una sabiduría. Pero el apóstol, yo no sé, él no sé si fue soldado o general, pero mire, él tiene la voz que tiene y la autoridad que tiene. Mire, es de mando. Él nos enseñó a nosotros. Somos, como dicen en inglés, old school, escuela vieja, ¿verdad? Somos esa escuela vieja, pero fuimos entrenados en guerra espiritual. ¿Ve? Yo no puedo ver, hermano, una iglesia que esté pasiva si fui enseñado a hacer guerra. Mire, Satanás no va a soltar nada para mí si yo no le hago guerra a él. Y como decía, como muchas de las veces el apóstol nos ha enseñado, mira David, él me decía: mira David, tú no tienes que estar a la defensiva. No puedes estar a la defensiva, porque ya tienes la autoridad y el poder. Tú tienes que estar a la ofensiva. Tienes que estar quitándole a Satanás lo que te pertenece. Y en el libro de Efesios capítulo 6 versículo 30 y 31 dice: mire, si el ladrón es sorprendido
sido robando, tendrá que devolver 7 veces más de lo que ha robado. ¿Qué es lo que le ha robado a usted, Satanás? Póngase de pie. Mire, vamos a hacer esa guerra espiritual. Usted va a empezar a pelear. Uno de los pasajes que a mí me bendice bastante y muchas de las veces me confirma cosas en mi vida espiritual es el libro de Romanos 8:18. Pablo dice en ese pasaje, dice: pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente, oiga bien, dice, pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en vosotros ha de manifestarse. Déjeme traducírselo a como yo lo entiendo. ¿Okay? Ese versículo lo he entendido para mi vida, que cuando yo vengo delante del Señor y mire, pongo una petición y empiezo a hacer guerra espiritual, mire, la petición no me va a venir en ese momento. ¿Sabe cómo sé yo que ya el Señor ha respondido a mi petición? Cuando los problemas se ponen más graves. ¿Ve? ¿Por qué? Porque el que se está oponiendo es Satanás a que yo reciba mi bendición. ¿Ve? Así como se le opuso a Daniel, entonces yo entiendo que se me está oponiendo. Entonces, ¿sabe qué? Yo lo que tengo que hacer, mire, años atrás, mire, yo ponía una petición delante del Señor y venían los problemas y me desanimaba. Yo decía, no, ya, ¿para qué voy a estar orando? Si cada vez que le empiezo a pedir al Señor, Satanás viene y me pone más trabajo. Pero gracias al Espíritu Santo que empezó a revelar. Y entonces, ¿sabe qué es lo que hacía? Cuando ya venían esos problemas, yo decía: Padre, te doy las gracias, Señor, porque mira, ya me respondiste. Ahora, Señor, lo único que me queda es alabar y glorificar tu nombre, exaltar tu nombre, Señor, porque ahí viene el milagro. Cuando yo exalto tu nombre, Señor, cuando yo te alabo, cuando yo exhibo tu justicia, ese milagro se va a hacer realidad en mi vida. ¿Lo hacemos? ¿Se atreve? Bien, va a repetir conmigo estas palabras. Y después de que las repita, yo quiero que usted fluya en lo que usted tiene. Si usted mire, vamos a repetir estas palabras, vamos a atar, ¿ve? Yo le voy a, vamos a hacerlo, vamos a atar, pero después, cuando usted esté pidiendo su milagro, véase abriendo, mire, espiritualmente, véase teniendo esas llaves y diga: en el nombre de Jesús, yo abro las puertas de mis bendiciones. Satanás, tú no me vas a robar. Mire, si es la salvación de su esposa, esposo, hijos, si es su economía, si es su salud, si es lo que sea, usted tiene que empezar a pelearlo. ¿Sabe por qué? Porque Satanás se lo va a devolver. Y dice la palabra del Señor que 7 veces más de lo que le ha robado. Amén. Bien, entonces vamos a repetir estas palabras y después vamos a entrar en esa guerra espiritual. Diga: en el nombre de Jesús, yo vengo en este momento cubriéndome con la preciosa sangre de Jesucristo, mi Señor. Cubro también la vida de mis familiares y mis pertenencias. Y ahora vengo con toda autoridad, ordenando a todo principado, a toda potestad, a toda hueste diabólica que está en los lugares celestes y que se está oponiendo a que yo reciba mi bendición. Declaro que no tienen más dominio ni control sobre los cielos de mi vida. Por lo tanto, declaro que no operan más autoridad ni dominio. De igual manera, debilito, destruyo y desarraigo en el nombre de Jesús toda fuerza que le estén dando a demonios aquí en la tierra, a brujos, santeros, hechiceros, adoradores de la Santa Muerte. Declaro que se destruye
Cristo Jesús. Por lo tanto, tengo la autoridad y tengo el poder para gobernar los cielos y la tierra. Activo ángeles a favor mío con espadas desenvainadas de fuego y declaro que tengo las llaves del reino. Tengo las llaves del reino y ahora me propongo a abrir esas puertas y recibir mi milagro. Lo recibo. Declare su milagro. Declare su milagro, por favor. Declare su milagro.